Ya. Kitai ka jaku siti ngerumban masa. Ya. Sayau utai ti badas ngai ke lenyau ari kitai. Okey, uhh asai ko aku enda muai masa mayuh enggau kitai tang lalu ke kitai sekali baru nyangka bisi bala ke terubah iya enggau kitai awak ke uhh kitai ngasai ka diberkat. Ba aku aku chukup diberkat indah sehari tu taja enda enggau tang nengka ulih enggau online ya. Jadi kitai chukup diberkat ya. Jadi asai ko kitai ka nerus ke aku mai kitai bediri. Asai ke berumban ya tang puji Tuhan pegila kitai mayuh masa lemai tu kitai ka uhh lebih agi ya awak ke mayuh agi uhh leka jaku Tuhan ulih uhh diterima kitai. Okey sama kitai besampi terima kasih apai ti badas. Lemai tu, sekali baru Tuhan, kami meri puji ngagai Nuan laban kami ulih datai lalu awakka kami duduk ba kaki Nuan. Kami deka nerima berekat, kami deka ninga ari Nuan nengah nembiak Nuan. Lalu kami terus besampi awakka semanjai gempuru kami tu, Roh Kudus Nuan ngambi bagi, Roh Kudus Nuan ngelawa setiap pengidup kami. Lalu bejaku secara peribadi ngagai kami. Berekatka menyadi kami uhh Pastor Edwin Tuhan, awakka nuan terus uhh ngiri iya secara khusus malam tu nama isi ati nuan nengah pengidup iya nuan ngemai nya ngagai kami. Kami aus Tuhan, kami deka, kami siap, kami nerima utai ti badas datai ari nuan. Terima kasih apai, kami nyerahka awak tu sekali baru ngagai jari nuan, nyerahka semua bala ti datai malam tu, Tuhan, awakka nuan merekatka setiap pengidup kami. Awakka Tuhan ti badas nya nyadika pengering ngagai setiap pengidup kami. Terima kasih apai, kami muji nuan. Di dalam nama nuan Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Beri kemuliaan ngagai nama Tuhan ya. Eh nyadi kita ka muji Tuhan ya macam munyi ko menyadi kita doa kita ka berumban-rumban tu ya. Tang kita percaya Tuhan mengkang meri kita kekuatan kena kita muji nyembah Tuhan. Amen. Ha. Tuhanlah kekuatan. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ya Tuhanlah kekuatan. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu. Kasih setiamu Tuhan tak pernah lari dari kehidupan kami Bapa. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya Bapa Terima terpuji kasih namamu Jesus. ya Tuhan. Haleluya, haleluya Jesus. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Ah, Kasih setiamu Tuhan tak pernah pergi dariku. Terima kasih Tuhan atas kebesaran. Terima kasih Tuhan atas kebaikan dan kemurahan-Mu ya Tuhan. Haleluya Jesus. Kami mengucap syukur ya Tuhan atas hari yang Kau beri. Kami bersujud di hadapan-Mu ya Tuhan. Masuk ke dalam hadirat-Mu yang kudus. Haleluya, haleluya. Saat ku masuk ke hadirat-Mu, bawa persembahan ke tempat kudus-Mu. Pujian ku naikkan, sembahku berikan bagimu Allah yang mulia. Kau layakkan ku menghampirimu, melihat tahta kemuliaan-Mu Tuhan. Pujian ku naikkan, sembahku berikan bagimu Allah yang mulia. Oleh kuasa darah-Mu Kau telah tebus dosaku. Kekudusan-Mu melingkupiku. Kasih-Mu mengalir memulihkan hidupku. Sungguh besar anugerah-Mu, Kau selamatkan hidupku. Ku menjadi ciptaan yang baru oleh kuasa darah-Mu. Saat ku masuk ke hadirat-Mu, saat kami masuk ke hadirat-Mu yang kudus, kami bawa hati kami ke tempat kudus-Mu. Pujian ku naikkan, sembahku berikan bagimu Allah yang mulia. Kau layakkan ku menghampirimu, melihat tahta kemuliaan-Mu Tuhan. Selamatkan hidupku Ku menjadi ciptaan yang baru Oleh kuasa darahmu. Oleh kuasa darahmu. Amen. Amen. Amat besai kuasa darah nuan Tuhan. Ah, ti udah nuchi meresi lalu meri pengidup ngagai kami. Pengasih nuan Tuhan nadai leka jaku ulih nelah. Iya chukup balat tinggi, iya chukup dalam-dalam, iya chukup balat besai Tuhan Jesus. Malam tu kami ngasai ke pengasih nuan. Oh lalu sepanjai pengidup kami kami ngasai ke pengasih nuan. Tuhan terima kasih sekali da ku nyerah ke malam tu Tuhan ngagai iring nuan ngagai jari nuan dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen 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 amen. Haleluya. Wow Tuhan kitai badas. Berapa iku kitai ngasai ke berapa hari tu kitai ngasai ke pemadas Tuhan. Amen. Wow, yes, yes, manah, manah puji Tuhan ya. So uh, malam tu iya nya malam ti kepenudi andal ya alai uh, menyadi kitai Reverend Edwin uh, bejaku ngagai kitai and tonight is the last night and uh, for the for the past few days and nights that uh, we are indeed blessed by the word of God and by the teaching from Reverend. And without further ado, I want to invite uh, Reverend to come forward. But while he come forward, and I was to say this. We as a church, we really appreciate uh, uh, Reverend Edwin, and uh, despite of the and for the short time inviting him to come, and he gladly say yes to us, and and I know that the Lord is using him to minister to the body of Christ, Christ Baptist Church here, and all of us are blessed, right? Amen. And to you, Pastor. Well, thank you very much. Good evening to you. What a great joy it is to meet you again. Lalu amat gaga nal ulih betemu enggau kita sekali lagi. These few days seems long, Lalu ba ba beberapa hari tu asai kepanjai hari saya. but actually it's very short. Tang tenitiah kia panak nal ga hari nya dah. But we get to know some of you better. Lalu aku dah betemu ngelala sekeda bala kita yang dalam lagi. I feel uncomfortable as a pastor when I do not know the people. Lalu ba aku nak tu comfortable nanti aku nak nemu bala aku dah. I like to know everybody Aku dekat nemu semua bala. because we want to be like Jesus, isn't it? Laban kita dekat sebakang dengan Tuhan Jesus. Nah, ya. Jesus know all the sheep by name. Lalu Tuhan Jesus ngelala berdua sia ngau nama sida. He says the good shepherd hears the voice of the sheep and he knows which sheep, and even though the sheep all look the same, Lalu ya pengibun berdua setiap badas ningas nemu ngelala suara berdua sia. Lalu berdua sia megak ngelala nak ya. and they all ba the same, Lalu semua sida ya bersama. but the good shepherd knows all of them. Tang tang penyaga berdua setiap badas ngelala sida ya. Well, I think my wife and I have enjoyed ourselves tremendously. Lalu bini yang ngoya cukup enjoy bergulai ngau kita itu. We worship together, the time of just being in the presence of God. Lalu nyembah Tuhan, lalu bergulai di dalam hadirat Tuhan. Thank you for those of you who cooked tonight so that we can have a good Iban meal. Lalu terima kasih ngagai bala ti udah nyumai, lalu makai panuk Iban nyamai nal. And of course, Pastor and the wife have been very kind. They bring us for breakfast, lunch, and dinner. Lalu pihak mega pastor ngau bini ya amat manah nal ngemai kami makai pagi tengah hari ngau lemai. I think Pastor and the family has really put in a lot of time and effort in this church and in these meetings. Lalu pastor ngau keluarga ya merik mayuh na effort kena ngemujual ke gempuruk kita I think itu. you all should give them appreciation. Thank you very much. And you must put your hand also to the pastor, Pastor Erwin. Yeah. Thank you, thank you. And don't forget his wife Jillian too. Put your hand together. Well, I'm grateful for my wife who, uh, you know, carries my luggage and cooks for me and do everything for me. Lalu ya amat berterima kasih ngagai bini ya ti ngemai uh, biak ya la biak mega nyumai ke ya. Uh, it's not easy. Lalu nya ukai kerja ti uh, lempung. But you know, I think your church have a lot of young people. Tang uh, aku nemu bala kita ditu mayuh nau uh, orang ti biak. And also the younger people. Lalu orang ti ke biak agi. Because the younger people are leading this evening, right? Lalu orang ke biak agi sida ya. Ba ngalih hari leading this evening. Leading, leading, leading the worship. Oh, sida ti ngemai ngiring puji sembah tadi. Oh, okay. Hey. Wow. Young, young people, ah, orang biak. Yeah. Ah. You know, when I was younger, they asked me who is a young person. Lalu kita nemu lebuh aku agi eh, biak sida nanya sapa ti agi biak na ditu. I say a young person is someone between 13 to 18. Lalu ah, aku nak madah ngagai sida ya orang ke biak inya antara 30 ngagai 18. They asked me why. Uh, sida nanya aku nama kebuah. Because I'm 17. Laban aku tu 17 mah. But then later on they asked me who is a young person. Lalu sida nanya sapa orang ke biak dah. I said someone from 13 to 28. Lalu uh, sida te ari 13 ngagai 28, eh, 38. And, and they asked me why. Lalu sida nanya nama kebuah dah. I said because I'm 26. Laban aku tu 26. So, you know, I became a pastor when I was 30 years old. Lalu ia jadi pastor lebuh umurnya 30 tahun. And then he asked me who is a young person. Lalu lebuh sida nanya sapa orang ti agi biak dah. And it's someone between 13 to 40. Lalu nya antara 13 ngagai 40 tahun. Well, I guess when you're 99 below, you are a young person. Pelaba aku lebuh umur kita uh, 99 tahun kita agi biak. Who is a young person? Sapa orang ti agi biak? Someone who stops, you know, asking for permission to go out. Uh, orang ti uh, badu uh, nanya minta pemendar pansut. And also refuse to say what time they're coming back. Lalu uh, lalu ngai uh, madah ke pukul berapa sida ya pulai baru. And unless you are this little boy who kept asking the mommy, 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 where do I come from? Lalu uh, siku uh, nak ya, nanya indai ya, Mami, mami, di hari ni penatai aku. The mommy said, You don't want to know. Lalu uh, indai ya, madah nuan nyangka nuan nak patut nemu. But the little boy said, I want to know, I want to know. Tang uh, anak kemiatnya, aku ka nemu, ka, ka nemu. And the mommy, you know, told how she one day went to church and met the father. They fell in love, and then they grew in their love, and they got married. Lalu uh, indai pun madah uh, satu hari yang ngagai gereja, bak gereja ya jatuh cinta, lebuh jatuh cinta, udah lama nak dan suraya kawin. And the little boy was so bored. So Bored. Boring. Uh, lalu dia laki nya anak anak nya tadi asai ke buriang saya. He said, My classmate Kumar say he come from India. I just want to know where I come from. Classmate aku madah ya datai ari India. Aku ka nemu hari ni penatai aku. You know, so young person stops asking where they're coming, when they're going, and when they're coming back, right? Lalu orang ke biak sida ya badu uh, nanya hari ni penatai sida ya bikin banyak sida ya pansut tau ke datai. I have worked with young people for many years. Lalu aku bertahun-tahun udah gawa dengan orang ke biak. Actually, it's 22 years. Uh, 23 tahun. And I love young people. Aku rindu nak ngau orang biak. I have my own definition of young people. Lalu aku bisa definasi kederempu pasal orang biak. Someone who stops listening to the FM stereo. Sida ia ti badu ninga ke FM uh, radio FM. You know why? Father, mother, stereo. Laban kita nemu FM-nya nya radio orang tuai. So thanks be to God, your church has many young people. Lalu aku terima kasih ngagai Tuhan laban uh, gereja CBC mai orang ke biak. So all of you are young people, right? Lalu semua kita orang ke biak na ya. Praise God. Puji Tuhan. Ai mai tu terima. Today I want to read to you, you know, ask Pastor Graham to read from you uh, to you Luke chapter 19 verses 1 to 10. Lalu dia tu ke ngasuh pasal uh, Graham maca ke kita ba Luke 19 And this is a story about a, a man by the name of Zacchaeus. Uh, tu ia nyak berjakuk ke pasal uh, siku orang tu bernama Zacchaeus. Okay, Pastor Graham. One, two. 10. Ayat kesatu ngagai sepuluh, Jesus majak bejalai, iya ngagai Jeriko lalu nengah negeri nya. Di endur nya bisi siku pemesai pengumpul chukai ti benama Sakius. Iya orang ti kaya, iya nguji deka meda orang ti benama Jesus, tang laban iya baruh, iya enda ulih meda Jesus laban mayuh bendar orang. Nya alai, iya belanda dulu ari bala orang mayuh lalu niki pun kayu sekimut deka meda Jesus ti deka mansa endur nya. Ayat kelima, Lebuh Jesus datai ba endur nya, iya nengkadah ke atas lalu bejaku enggau Sakius. Ku iya, Nurun jampat Sakius, laban aku enda tau enda diau di rumah nuan sehari tu. Verse six, Sekayus begaut nurun lalu nyambut iya enggau ati ti andal. Semua orang ti meda nya lalu mutap. Ku sida, Orang tu diau ba rumah orang ti bedosa? Sekayus bediri lalu bejaku enggau Tuhan. Ku iya, Tuhan, aku deka meri setengah ari semua reta aku ngagai orang ti seranta, lalu enti aku udah ngelakal sebarang orang, aku deka mayar orang ti dikelakal aku. Nya empat kali lipat. Verse nine, Ku Jesus bejaku enggau iya, Pengelepas udah datai ba rumah tu sehari tu, lalu lelaki tu sama mega peturun Abraham. Verse ten, Laban Anak Mensia datai deka ngiga sereta ngidupka orang ti udah lenyau. Thank you for the reading of the word. Terima kasih ke bacha leka jaku Tuhan. You know, this is one of my favorite stories in the Bible. Kita nemu cerita tu cerita ti favorite aku ba ba. Because I think this is a timeless story. Laban tu iya nya uh, nadai jangka masa. Jesus was passing through Jericho. Maya tu Jesus ngelansa menua Jericho. And there was this man by the name of Zacchaeus. Lalu siku orang ti benama Zacchaeus. He was a very successful man. Lalu iya orang ti mujur. He was the chief tax collector. Lalu iya orang ti ketuai pengumpul chukai. That means he works for the government. Reti leka jaku nya, iya tu orang kereja ke perintah. You know, he makes sure that people pay the taxes. Iya ka pasti ka orang nya digumpul chukai. So he was very significant. Lalu iya chukup tenama andal. Because he was, you know, he was a well-paying job. Laban pengawa iya nya bayar atau ke gaji tinggi. And I'm sure this man Zacchaeus has got everything in life. Aku pasti Zacchaeus tu orang ti mayuh reta. I'm sure he has a beautiful wife. Aku pasti mega iya bisi bini ti bajik. And I'm sure he has wonderful children. Lalu pia mega mayuh anak. But the only problem is that he was an unhappy man. Tang siti utai penanggul ba iya, iya tu enda lantang. I'm sure that his wife wouldn't want to eat his meals together with him. Lalu nya aku pechaya orang enggai makai begulai begulai enggau iya. And the wife doesn't want to go shopping with him. Atauka bini iya mega enggai shopping begulai enggau iya. And he was not very happy. Lalu iya mega enda lantang ati. And he asked the wife, why? Lalu iya madah, Nama kebuah dah? The wife said, because you're a chief tax collector and you cheat people money. Laban nuan orang ti pengumpul chukai lalu nuan nipu duit orang. And so, you know, Zacchaeus turned to his children. Udah nya Zacchaeus merening ngagai anak iya. He buy them all the things they want. Lalu Zacchaeus meli semua utai ke dikedeka anak iya. If they want the iPhone 16, he give them the iPhone 16. Lalu enti anak deka iPhone 16, iya mega meri iPhone 16. If they want iPad, he also give them the iPad. Lalu enti anak deka iPad, iya mega meli ka iPad. If they want the Apple Watch, he also give them Apple Watch. Oh. Enti anak iya deka Apple uh, jam Apple mega iya meli ka jam nya ka anak iya. He gave his children everything they wanted. Iya meri anak uh, anak iya semua utai ke dikedeka sida. But they wouldn't go out with him. Tang sida anak iya enggai pansut enggau iya. And Zacchaeus was wondering why. Lalu Zacchaeus berunding nama kebuah. The children say when we go to school, our friends avoid us because they say we are the children of the big cheat, the tax Lalu collector. lebuh iya madah, lebuh kami ngagai sekula endur ngagai sekula, bala schoolmate kami, classmate kami madah ngagai kami, apai dek orang ti penipu. I'm sure Zacchaeus wants to know how to win friends and influence people. Lalu aku pasti Zacchaeus tu nemu bekaul enggau orang, bebakih enggau orang. Because even in the office, I'm sure nobody wants to go for lunch with him. Lalu ba opis mega nadai siku orang deka makai tengah hari begulai enggau iya. So one day he heard that Jesus was coming. Lalu sekali lebuh iya ninga Jesus datai. Wow, what a great person Jesus was. Lalu wow, iya meda Tuhan Jesus nya orang ti pama andal. Because Zacchaeus has heard so much about Jesus. Laban Zacchaeus udah lama ninga rita pasal Zacchaeus. He performed great pasal miracles. Jesus iya ngereja pengawa ti besai. And he was able to make dead people come to life. Lalu Jesus ulih ngangkatka orang ti mati idup baru. And demons were afraid of him. Lalu indah antu mega takut ke iya. Even all the rulers of the day were very concerned about Jesus. Indah orang pemesai ti maya nya mega takut nangi ke Tuhan Jesus. But what he likes about Jesus is that everywhere Jesus went, thousands of people will follow him. Tang nama utai ke dikerindu iya ba Tuhan Jesus, kini-kini Tuhan Jesus bejalai beribu-ribu orang nitihka iya. And even when it was evening, they had nothing to eat, Jesus prayed and all the bread multiplied and they could eat and be filled. Lalu taja nadai pemakai tang lebuh maya Jesus besampi, dia orang ti nadai pemakai nya tadi sida nya chukup pemakai. So he was thinking, can I learn something from Jesus? Lalu udah nya iya berunding, kati ulih enda aku tu belajar ari Tuhan Jesus? Because everywhere Jesus went, children were holding him and he was kissing the babies. Lalu ti kini-kini Tuhan Jesus bejalai, nembiak mit tu datai ngagai iya nyium jari iya. And parents would bring children for him to bless them. Lalu dia apai datai ngagai Tuhan Jesus ngasuh Jesus merekat sida. But you know, he says, I must be wondering what's wrong with me. Lalu dia Zacchaeus nyangka berunding, nama mah penyakit aku tu? I've got everything in life and yet I'm unhappy. Aku tu bisi semua reta tengkira ba dunya tu agi mega aku tu enda senang ati. You know, sometimes you can have everything. Lalu kadang-kala kitai bisi semua utai. I think the world looks for at least thre things. Lalu ba dunya tu sida ngiga tiga iti utai tu. You know, significance. Tiga iti utai ti beguna. Self-image. Iya nya uh, ngasuh diri empu dikelala orang. And of course success. Uh, kedua pemujur. And of course dollar, you know. Lalu udah nya nyangka sain duit nya ringgit nya kini. And I'm sure Zacchaeus live in a big, big bungalow. Aku pasti uh, Zacchaeus nya bisi rumah bungalow ti besai. With swimming pool and all the men servant and maid servant. Lalu nyangka iya bisi swimming pool, nyangka iya bisi orang gaji He must have got a driver and gardener and everything. Nyangka iya bisi driver, nyangka iya bisi orang ti nyaga compound iya kini. But yet when he think of people avoiding him. Lalu mega orang tu nyeliah ke derempu ari iya. He must be thinking, who am I? Lalu ba Zacchaeus iya berunding, sapa mah aku tu? Why is it that I'm successful? Nama kebuah aku tu mujur endal? I got lots of money. Aku tu mayuh duit. You know, I'm a self-made man. Lalu aku tu mayuh duit laban pengawa derempu. But there's one thing that I don't have. Ti utai dikenadai aku. I want people to love me. Iya nya aku deka orang rindu I want aku. people to accept me. Aku deka ke orang nerima aku. Today, are you having the same problem? Sehari tu, adakah kita bisi penanggul ti sama? You know, many young people have that problem. Lalu ki ninga tu, mayuh endal orang biak tu bisi penanggul ti baka tu. When they grow a little older, Lalu lebuh sida iya uh, tuai agi, and then uh, pimples keep coming out. lalu nyangka jerawat belabuh betumbuh. You know, Monday, uh, not Monday, the first day I was here, I told you, mirror, mirror on the wall, why another pimple more? Lalu sehari ba hari keterubah aku nanya malu ngajar kita, aku meda cermin-cermin ba dinding nama kebuah pansut baru ga jerawat aku. And some of you young boys, you know, when you grow a little older, suddenly your voice change. Lalu bala kita ke nembiak agi lebuh kita uh, nyu tuai agi tak Suara kita nyu nyelai agi bunyi. You used to have a very nice sweet voice but suddenly oh you feel like you're croaking. Lalu suba suara kita manah nal bunyi iya tang diatu wah nyu munyi orang ke raguk. And one day you wake up you wonder ee how come got so many hair here and there. Udah nya nuan idup baru eh nama kebuah ku mayuh nal bulu keciak tu pansut dah. So we wonder who am I. Lalu dia kita mereding sapa mah aku tu. I believe that there are many people with this issue. Aku pechaya mayuh endal orang bisi It's isu not just tu. when you're young. Ukai semina lebuh kitai tu agi biak. Even when you're older. Indah lebuh maya kitai tu tuai dah. When you're faced with some problems in life. Lebuh kitai betempuh enggau penanggul ba pengidup. Either you're asked to leave your job. Ada lebuh ataka maya kitai tu diasuh orang badu kereja Or your kini. colleagues are promoted and you're not promoted. Lalu bakih kitai kolik kitai tu ditiki kurang pangkat tang kitai enda. You know, wow, your neighbor can buy a brand new car but you still driving an old car. Lalu jiran nuan meli rumah atauka meli kerita ti baru tang nuan agi ga betul So kelama we want nya. to ask, who am I? Lalu dua dia nuan nanya diri empu sapa mah aku tu. I think the most important thing is to know that God made you. Tang utai ti paling beguna ti ditemu kitai Tuhan ngaga God kitai. made you with his own hands. Tuhan ngaga kitai ngena jari iya empu. Take out your thumb. Kita kita meda nama utai tu. Have a good look at it. Thumb tu nama nya tunduk besai tu. You say what is there to see? Lalu kita meda iya nama utai tepeda kita ditu. Do you know your thumb is different from other people's thumb? Kita nemu tunjuk besai tu enda sebaka enggau ngi orang All bukai. the thumbs look the same. Tang semua tunjuk besai tu dipeda sebaka. But when you make your passport or your identity card, you put your thumbprint, it's different. Tang lebuh nuan ngaga passport, lebuh nuan ngaga IC kini thumbprint nuan enda sebaka. No one has the same thumbprint as you. Nadai siku mensia ba dunya tu bisi sama thumbprint. Because you are special. Laban nuan istimewa. You may be born in a family when they are twins. Lalu nyangka nuan diadaka dua peng kemal, dua kemal. And twins can look the same. Lalu orang kemal dua tu nyangka sebaka. Talk the same. Bejaku sebaka. Wear the same clothes. Lalu baju ngena baju sebaka. Go to the same school. Lalu ngagai sekula ti sama. But you are still different. Tang sida mega enda sebaka. Because God made you different. Laban Tuhan ngaga kitai enda sebaka. You are made with the very hands of God. Laban nuan digaga ulih jari The Tuhan Bible empu. says before you were made in your mother's womb, God already knows you. Tuhan madah sebedau nuan digaga atu ba kandung indai nuan, nuan Tuhan udah ngelala nuan. You know, it's so exciting when you are becoming a mother and you look at all those uh, ultrasound scan and you see the baby, you know, uh, the, the, the little fingers, you know, and then uh, the eye and then the nose. It's so exciting. Lebuh gagit nal ati no lebuh indai atau ke bini kita nya ngandung lalu lebuh nya digambal ke nya dia meda tunjuk tudah tuai, kaki tudah tuai lalu nya nyangka nya kimut-kimut kini. God made every baby special. Lalu Tuhan ngaga kitai istimewa. I'm so happy this church has brand new babies. Aku chukup gaga ti meda gerija tu mayuh baby. And you also have young little kids. Lalu baka anak ti mit. Yeah, I think uh, Ezekiel is very excited about me. Lalu Ezekiel mega gagit ati begulai enggau Wah, aku. he will come and hang on to my leg. Lalu Ezekiel datai lalu semak-semak ngagai kaki aku. He wants to touch me. Lalu iya ka negu aku. He wants to know where are the screws. Iya deka nemu dini dini no screw ke depadah ke iya. You know, he's such a cute little boy. Lalu uh, iya amat cute amat. You know, everyone is special. Lalu tiap iku kitai tu is special. And I'm sure you are the most special person to your Lalu, parents. lalu aku pasti tiap iku kita mega special ngagai apai indai kita. When you were born, your parents treat you like gold. Lalu lebuh kita ada, apai indai kita oh ngemata ke kita baka mas. I still remember when my first girl was born. Every day I just want to go home and see her. Lalu aku agi ingat lebuh anak indu aku tu ada keterubah iya. Tiap-tiap hari aku deka da pulai tumu deka meda iya. To me, she was the most beautiful little baby in the world. Lalu ba aku iya mah anak indu ti paling bajik ba dunya tu. And so I call her darling sweetheart. Lalu nya kebuah aku ngangau ke iya darling sweetheart, wai sulu aku. But then when my second girl was born, Tang lebuh anak tu kedua nya ada, I cannot call her darling sweetheart number two. Aku enda ulih ngangau ke iya wai sulu ati aku ke nombor dua. She's also very pretty. Iya mega bajik. She was so cute. Iya mega cute. So I call her darling so cute and so sweet. Lalu dia aku ngangau ke iya ati ti okay, darling so cute and so so good. You see, God made every one of us special. Dinga tu Tuhan ngaga kitai istimewa. Secondly, Nombor dua, we ask ourselves, why am I here? Lalu kitai nanya diri empu nama kebuah kitai ditu. What am I living for? Nama kebuah kitai tu idup. I think those are questions that Zacchaeus will be asking. Lalu tu jaku tanya ti ditanya oleh Zacchaeus. He works so hard, he's got so much money, and you know, he's got everything that life can give him, but yet, you know, what is the meaning of life? Iya bekerja keras, mayuh duit, tang nadai pengaga, lalu nanya diri empu nama mah reti pengidup tu. I'm sure that many people we meet in life were like that. Lalu aku pasti mayuh mega orang meri jaku tanya ngagai diri empu baka nya. I remember the story called Chariots of Fire. Lalu aku agi ingat siti cherita ti kumbai Chariot of Fire. It's a true story. Tu cherita ti amat. It's about this missionary, his name was Eric Liddell. Tu uh, pasal siku cherita uh, lalaki ti kumbai Eric Liddell. Yeah, I don't mean that he's small, but his name is Little. Ukai reti nya iya mit tang nama iya Little. He was the greatest runner at that time. Lalu iya orang ti uh, laju belanda ba maya nya. He would have won the 100 meters and 200 meters in the Olympic Games. Lalu ba Olimpik iya menang 100 meter, 200 meter. But there was another man who was also very famous. Lalu bisi mega siku da orang orang nya ti cukup famous maya And nya this mega. man was called Harold Abrams. Lalu siku benama ti Harold Abrams. And Abrams wanted to win the Olympic gold for 100 meters and 200 meters. So Abrams mega deka menang Olympic gold 100 meter enggau 200 meter. And he was such a great runner that one day the reporter asked him, What does it mean to lose? Lalu iya pelanak ti chukup belat laju, lalu dia reporter nanya ngagai iya, Na enti nuan alah, bekeni dah. I don't know. Lalu iya madah, Aku enda nemu. I never lost before. Aku enda kala alah suba. But then he met Eric Liddell. Lalu udah nya iya betemu enggau Eric Liddell. Eric Liddell was a godly man. Lalu Eric Liddell iya nya orang ti amat nangi ke Allah He Taala. wanted to be a missionary to China. Lalu iya ka nyadi missionary ngagai menua China. But God also made him fast. Tang Tuhan mega ngasuh iya belanda laju. But when the Olympic Games finals was held on a Sunday, Tang lebuh Olympic final nya iya nya diada ka hari Minggu, Eric Liddell refused to run. Lalu Eric Liddell ngai belanda. He was the favorite. Iya orang ti favorite maya nya. He said, Sunday, shouldn't we be in church? Lalu iya madah, hari Minggu enda ga kitai tu patut ba gereja? The chairman of the Great Britain, Olympic Games Committee persuaded him to run. Lalu chairman ba Olympic Committee maya nya, lalu ngansak iya ngasuh iya belanda hari Minggu. He says no. Lalu iya madah aku ngai. Because he believed that on Sunday we should be going to church. Laban iya iya nemu hari Minggu kitai mesti ngagai gereja. So after Abraham, you know, Harold Abrams met Eric Liddell. Lalu udah Harold Abraham betemu enggau Eric Liddell. And just before the finals, Lalu sebedau final, the reporter, the same one asked him, How do you feel today? Lalu reporter ti sama nanya ngagai iya, Bekeni ke pengasai nuan sehari tu dah? He says, I know I'm a fast runner. Lalu iya madah, Aku nemu orang ti pelanda ti laju. But I only have 10 seconds to prove the reason for my existence. Tang aku madah ngagai kita, aku semina meri kita 10 sikin aja madah ka aku tu ulih ulih bisi ditu. But even then, I do not know. Tang aku mega enda nemu. Do you know the reason for your existence? Kita nemu nama kebuah kitai bisi ditu ba dunya tu. I want to tell you that when God made us, Aku madah ngagai kita, Tuhan ngaga kitai. He made us with a vacuum in our heart. Lalu Allah Taala nya ngaga kitai awak ke bisi utai ti puang ba ati It's kitai a din. God-shaped vacuum. Lalu nya iya nya um, pengidup ti puang dalam ati din baka nunda No gamal one Allah and Taala. nothing can fill that vacuum. Lalu nadai utai ti ulih ngisi pemuang nya. Except God and God alone. Semina Tuhan aja ti ulih ngisi pemuang ati nya. And I'm sure there are, the third question that people will be asking. Lalu aku nemu ti, ti, jaku tanya ti ketiga tu. Where am I going? Kini ke tunga aku tu bejalai. I think in life we want to know what lies beyond in the future. Lalu ba pengidup tu kitai mega deka nemu nama tuju pengidup kitai ba masa Is the depan. future a leap into the unknown? Adakah masa depan kitai nya ditemu kitai atau kena ditemu? Or is it a leap into doubts and darkness? Ataukah ataukah masa depan ti gelap, masa depan ti penuh enggau jaku tanya? Because the world is really a messy world. Laban dunya tu dunya ti kacau bilau. Do you know where you're going if death ever occurs in your life? Lalu kita nemu nak kini ke kita itu pergi enti kita itu mayuh berutang. Nobody knows when we're going to die. Lalu nadai siku orang nemu kita itu ni maya mati. This morning I said I'm very happy that Kuching, your houses are all short. Lalu pagi tu tadi aku nyebut temu munyi tu, terima kasih laban ba Kuching ditu rumah kita pandak-pandak magang. Singapore, we have many high-rise buildings. Lalu ba Singapore mayuh rumah tinggi-tinggi. One day as a pastor, I was shocked to receive a news. Lalu sekali sebagai pastor, aku tu terkenyit ati ninga rita tu. A 17 years old boy. 17 tahun umur He anak just lelaki. received his school results. Ia baru nerima result school ya. He's got A for almost everything. Lalu ia nerima A semua mata pelajarannya. But in the middle of the night, Tang ba tengah malam, about 4 a.m., pukul 4 dini hari. the police came and knocked on the doors of his parents. Lalu polis ngetuk pintu apai naya. They say, do you happen to have a son who is 17 years old? Lalu nanya, kati nuan bisi anak ti, ti 17 tahun? They say, yeah. Ia madah, ya. Oh, he's sleeping. Ia tidur. Well, go and look, go into the room and see whether he's there. Lalu udah nya madah uji ngagai bilik yakin. Ada ke ya di dalam bilik dia? When the parents opened the door, Lalu udah nya apa ya muka pintu ya? they were shocked that he was not in the room. Sidak ya terkenyit hati laban anak 17 tahunnya The tadi nadai window dalam was bilik. open, Jendela ya terbuka. and when they looked down, Lebuh yang meniang ke, merening ke baruah. it was their son. Anaknya di baruah din. He sleepwalked to his death. Lalu malam ya berjalai lebuh maya agi tinduk tang Some jendela ya people they terbuka. do sleepwalk. Sekedar orang bisa berjalai lebuh maya sekedar ya agi tinduk. You know, if death ever occurs in our life, So enti utai ti bansanya nyadi bak penghidup kita. do you know where you're going? Kita nemu kini ketunga kita. You see, when God made us, Lebuh Tuhan ngagak kita. He has placed eternity in our hearts. Ia ngengkah ke penghidup ti kekal bakti We are kita. meant to live in eternity Lalu kita itu diasuh hidup ngau i penghidup ti kekal. together with our living God and Savior. Begulai ngau Allah Ta'ala ti pengagak kita. You see, death is only the doorway into eternity. Kita nemu pemati yang nyak pintu kena kita masuk ngagai dunia But do we have ti the kekal. assurance Tang kita itu bisa kepastian. that we are going to go that way that Jesus is going to lead us? Ya nyak kita itu nyingkang berjalai nuju ngagai menua ti ditagak Tuhan Jesus ngagai kita. You know, today many people are concerned about who am I? Lalu sari itu orang mayuh ibu. Am I Nanya my ke siapa mah aku appearance? tu? Am I just my appearance? Adakah aku tu yang ni ditih ke curak mua ti depedak? That's why the cosmetic industry spends so much money to make you look good. Lalu nyak kebuah orang ti kosmetik ngagak mayuh macam ngasuh muanya biru burak kini. You know, near my house, Kita nemu semak ke rumah aku my dia. wife and I walk around and there are three gyms in the house Lalu nearby. Nak, nak jauh dari rumah kami bisa tiga itik gym berimai Wow, tu so dia. many people exercising to make themselves look fit. Lalu semua amat orang sesayas dia kak ngasuh derempunya kriang kini. I'm definitely not one of them. Ah, tak aku kai siko ari sida lah. You know, hundreds and thousands and millions of dollars are, you know, people spend just to make themselves look good. Lalu berjut, beribu berjuta duit di spend sida eh banyak ngambil ke sida depedak jangka nyak bisi There is berapa pack nothing kini. wrong in looking good. Lalu laban sida dekat depedak sigat bajia. Everyone looks wants to look good. Lalu tiap-tiap ikut orang dekat depedak madas. But are we consumed with our looks? Ada ke kita nyak seminat diksi medak mua dan empu badas saja. Why am I my abilities? Lalu berkeni ke oh, oh, tai tulis kerja kita dah. What I can do? Nama utai kuliah kerja kita What dah. school I go to? Ngagai sekolah ni. Or how many A's I get? Lalu berapa A ti ulih aku? Whether you're a runner for school Adakah kita pelanak ngari ke or you sekolah? represent your school in badminton. Adakah kita ngari ke sekolah kita bayan badminton? You know, people are concerned about your abilities. Lalu orang bu, bu, orang bukainya ikiruh And bedak of utai course, kuliah kerja kita. with ability is accomplishment. Lalu laban begulai ngau utai kuliah kerja kita nyak berjakuk ke pasal accomplishment kita, utai Yeah. ke, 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 kejayaan kita. It's not enough to play badminton. Lalu nak cukup main badminton. But are you a goal winner? Lalu tanuan nya orang mesti bisa goal, You mesti know, bisa. people want people who are mas. successful. Lalu orang dekat medak muju pemujul. We've got something to show. Lalu sidak yang dekat ngayan ke pemujulnya. And of course, the fourth thing is people think that you are who you are by your associations. Lalu anang amat bos madah nuan ia nya ia nya sapa nuan berpuan atau ke ngau kawal nuan, sapa ngau kelala nuan. The world is very concerned about who you know Lalu dunia tu ia nya ibuah ke pasal sapa tadi temu kita or who knows you. atau ke sapa nemu nuan. So sometimes people have a lot of name dropping. Lalu kadang-kala orangnya bisik mayuh nama nama. Oh, that day I just had lunch with the prime minister. Oh, sorry-nya aku tu baru, baru makai tengah hari ngau oh. ngau perdana menteri. Oh, I just met with the CEO of this company. Lalu aku baru bertemu ngau CEO ke company-nya. Oh, you know, the Yang di-Pertuan Agong invited me, you know, to the palace. Lalu kita nemu yang di Pertuan Agong udah ngangau ke aku ngasuh datai ngagai istana ya. As I say, there's nothing wrong. Lalu bak aku ianya nadai penyalah. It's good to have all these things. Lalu mana kita bisik semua But utainya. those things don't define us. Tang anang ngasuh semua utainya madah ke sapa kita itu. Thus, when Zacchaeus, he was coming to himself, he just didn't know who he really was. Lalu laban sekaya lebuh yang berening dari empu, ya nak nemu, ya nak ngelala, siapa yang empu. But he saw Jesus. Tang lebuh iya meda Jesus. Except that Jesus was so crowded with so many people. Tang laban Tuan Jesus nya dilamun ulih mayuh enggau orang. The Bible says that Zacchaeus was a short man. Lalu Bible madah Zacchaeus nya orang ti pandak. So he tried to squeeze his way and to look at Jesus. Udah nya iya belabuh deka enselit ke diri empu lalu deka betemu enggau Tuan Oh, Jesus. the people wouldn't let him. Lalu oh orang nya enda ngemendal ke iya. That's the best time to hit his head. Lalu nya memaya sida iya malu pala tudah pandak That's nya. the best time to pinch his backside. Lalu nya ke nya ke maya ti best lebuh sida iya nyubit burit iya That's the kini. best time to elbow him. Lalu nya masa ti sesuai ti badah nya mm ku iya. And poor Zacchaeus couldn't see Jesus. Lalu kasihan Zacchaeus. But he saw that Jesus was walking through this road. Tang lebuh iya meda Tuhan Jesus bejalai nengah jalai nya. And over there, there's a tree. Lalu peda iya dian bisi kayu. You see, short people are clever people. Dinga tu, orang ti pandak tu pandai agi sida tu berunding. That's why I don't think that your short is no good. Nya alai anang berunding orang ti pandak enda badas. Short people are clever people. Orang ti pandak pandai runding. Your pastor and I are a bit short. Kami duai atu pandak. And you know what? He said, Lalu, I'm going to climb up the tree. Lalu ku iya madah, aku deka niki So kayu that nya. when Jesus walked by, I can see him. Lalu lebuh Tuan Jesus bemansa nya awak ka aku tu ulih merening iya. But Jesus went there. Lalu tu, lebuh Tuhan Jesus mansa nya. Right as he was down at the tree. Lalu ba baruh ka, ba baruh uh, kayu ti ditiki oleh Zacchaeus nya. Jesus looked up. Lalu uh, Jesus merening ke atas. And say, Zacchaeus, come down, for I'm going to your house for a meal. Lebuh Jesus meda iya uh, madah, Zacchaeus nuan nurun laban sehari tu aku deka makai begulai enggau nuan. I'm sure Zacchaeus was shocked. Lalu aku pasti Zacchaeus tekenyit. Who, who is Zacchaeus here? Nyangka iya nyebut, Sapa ti deka ngau ke? But Sapa Jesus Zacchaeus says, tu? You, yes, you, Zacchaeus. Ya. Lalu Jesus madah, Ya, Zacchaeus, nuan, nuan ti panak nya. And Zacchaeus must say, Ha me? Ya, ya, aku? You see, Jesus loved him. Jesus rindu ke iya. Jesus chose to talk to him. Jesus udah milih bejaku enggau Jesus iya. accepted him just as he is. Jesus nerima iya sebaka Zacchaeus nya. I'm sure at that point of time, Zacchaeus was, you know, he was thinking about himself. Lalu aku pasti ba maya nya Zacchaeus merati ke diri empu. How can I meet Jesus? Baka ni ka aku ulih betemu enggau Jesus? Look at me, I cheated people. Lalu peda aku tu, aku tu balat ngakal orang. You know, I've done so many things that are wrong. Aku selalu ngereja penyalah. How can I have this holy man come into my house? Baka ni ka orang ti kudus tu ulih datai ngagai rumah aku? You know, today as we think about sin, Lalu sehari tu lebuh kitai berunding pasal dosa. Many of you know that say that sin is like missing the mark. You shoot the arrow, you don't hit the bullseye. Lalu mayuh kitai nyangka kitai berunding baka disebut ku sehari nya. Iya nya lebuh kitai nimbak kelaja, kitai enda chun-chun ngena target kitai nya. But how did sin come into the world? Tang ku nanya kita, baka ni ke dosa tu datai ngagai dunya? I mean, you sure you know that God made Adam and Eve. Lalu aku pasti kita nemu Tuhan ngaga Adam enggau Awa. One day Eve was in the garden. Lalu sekali lebuh Eve atau ke Awa nya ba taman. You know God already told them that all the fruits of this garden you can eat. Lalu Tuhan madah ngagai Awa, ah, semua buah ba taman tu nuan ulih makai. But the one tree, the fruit you cannot eat. Tang siti aja buah ti enda ulih dipakai, enda ulih Tree of ditebu. the knowledge of good and evil. Iya nya buah ti meri nuan penemu enggau uh, nemu utai ti badas enggau jai. But then Satan came in the form of a snake. Lalu Sitan datai baka ular. And say, did God really say? Lalu Sitan madah, Kati amat Allah Taala ngasuh nuan ngereja nya? Then she said, God say cannot eat and cannot touch. Lalu iya, Tuhan madah ngagai aku enda tau makai, enda tau negu. And Satan knows that she didn't know the word of God. Lalu iya, Sitan nemu Awa enda nemu jaku And so Tuhan. Satan say, look at this fruit. Lalu dia Sitan madah, peda buah tu. It's good for food. Lalu buah tu manah amat dempa. It's gonna make you wise. Lalu nya ngasuh nuan pintar. It's gonna make you like God. Lalu nya ti ngasuh nuan baka Tuhan. And she look at the fruit. Lalu lebuh iya meda buah nya. Wow, looks so juicy. Apu badas mantap meliur. I think it's sweet. Lalu tu ba kayu tu. No wonder God doesn't want me to eat it. Lalu nya kebuah Allah Taala enda ngasuh aku makai Of buah course tu. she took it and she ate it. Lalu udah nya iya ngambi buah nya lalu dempa iya. And she said, Darling Adam, come eat this fruit. Lalu iya madah, Wai sulu aku Adam, peda peda pemakai tu. Of course, Adam ran and wow, ate the fruit. You know? Lalu datai muai sulu iya belanda ngagai iya, iya wah lalu makai begulai enggau iya. Many a times we think this fruit was an apple. Lalu mayuh kali kitai berundingka buah tu iya nya apple. Do you know the Bible never says an apple? Lalu kita nemu Bible enda kala madah ngagai kitai nya buah apple. But sometimes we teach the children, ah, this is an apple, no. Lalu kadang-kadang kitai ngajar bala anak kitai tu buah ipul. Ne- Bible never say apple. Lalu eh, eh, Bible enda kala ngajar kitai Unless tu buah we think ipul. that all man has an Adam's apple. Lalu dia orang madah, oh semua semua uh, orang ke lelaki nya bisi He must be, you know, he tekuk was tekuk tu. he was eating the fruit and then God says, Adam, Adam, where are you? He got choked. Nyangka lebuh maya Tuhan ngangau ka, Adam, Adam, dini ne nuan? Nyangka telan iya salah nya tinggal ditu kini. I think that fruit is a durian. You know why? Nyangka ba runding aku, nyangka buah nya buah rian kiti. Kita nemu Because nama kebuah. durian tastes like heaven. Laban buah rian nya asai endang baka serega. But smells like hell. Tang ko ko orang putih nya dah bau iya nya baka baka neraka. But you see Adam and ate, uh, and Eve ate the fruit. Tang peratika dua iko tu makai buah nya. There are many people ask me, Pastor, what nationality are, uh, are Adam and Eve? Lalu mayuh orang nanya, Pastor, ari ni sapa ba, nama bansa Adam tu enggau Awa tu? Maybe you also ask your pastor, German, right? I'm sure that was not Iban. I'm also sure it's not Chinese. Because, Because they eat snake. Exactly. Chinese and Iban will eat the snake. Right. Why eat the fruit, eat the snake? But they will still eat the fruit for dessert. Tang sida agi makai buah ke dessert sida. So they'll still sin against God. Lalu agi mega bedosa ngelaban Allah Taala. Because of Adam and Eve's sin. Laban Adam enggau Awa bedosa. Sin has perpetuated through mankind. Lalu uh, dosa nya ti uh, ngela, datai ngagai lalu ngeracun mensia. What was the sin? Nama dosa tu dah? People say, oh, Adam and Eve were proud. Lalu orang madah, oh Adam enggau Awa tu sumbung dah. The Bible never say they're proud. Bup Kudus enda kala madahka sida nya sumbung. You know, you say, oh, Adam and Eve, uh, maybe uh, they were jealous. Lalu uh, sida nyebut, oh nyangka Adam enggau Awa tu jealous. Or maybe they were disobedient. Atau ke sida nya enda ngasi. The Bible never say they were jealous or disobedient. Lalu Bup Kudus enda ke madah, enda kala madahka orang nya jealous tauka ya jealous ba. I'm of the opinion that they were greedy. Lalu aku berunding masa tu, nyangka dua iku tu bam. You see, the first sin of man is greed. Linga tu, dosa ti keterubah ngagai mensia, iya nya orang ti bam, bama. You know why? Because they were given all the trees in the garden. Laban kita nemu semua kayu ti ba taman nya. But one tree that God said cannot eat. Tang siti kayu ti disebut enda tau diempa. But when the chance came, they ate it. Lalu lebuh bisi peluang nya meh dempa orang bama tu. That's what discontentment is about. Lalu tu mah leka jaku pengeliat The ati. first sin of mankind is discontentment. Ingat tu, iya nya dosa ti keterubah iya ti datai ngagai mensia, We are iya not nya lebuh orang nya content with enda God. enda puas. We are not content with Lalu God. kitai enda puas begulai enggau Allah Taala. God already blessed us with so much. Tuhan merekat kitai mayuh macham utai. But our eyes is on the one thing that we cannot get. Tang mata kitai selalu ditujuka ngagai utai ti enda ulih ambi kitai. See, you look at Zacchaeus. Kitai merening ngagai Zacchaeus. He was greedy. Zacchaeus tu orang ti bama. He cheated people of money. Iya nipu orang enggau duit. But then now he comes in confrontation with Jesus, uh, encounter with Jesus Christ. Lalu diatu iya betunga mua enggau Tuhan Jesus. And he says, Lord Jesus, Lalu iya madah, Tuhan if Jesus, I, I want to, you know, give away half of my possessions to the poor. Aku deka meri setengah ari reta tengkira aku ngagai orang ti merinsa. If I cheated anyone of anything, I will repay four times. Lalu enti aku udah uh, nama nya nipu duit orang, aku deka meri sida empat kali ganda. You see, the encounter with Jesus changed him. Lalu dinga tu, lebuh iya betemu enggau Tuhan Jesus nya ti ngubah pengidup Zacchaeus. Nothing changed Zacchaeus. Nadai utai ulih ngubah Zacchaeus. I'm sure his colleagues tell him, don't cheat so much money, be honest. Lalu nyangka aku pasti iya nya kolik iya eh, semadah ngagai iya anang kelalu And he njuri, tell anang the kelalu guy, ngumpa. Kita mesti tulus. He'll tell the guy, you don't get promoted. Lalu uh, ngai kenuan diturun ke ruang orang lagi. I will do what I want to do. Lalu aku deka ngereja nama utai ke kerja aku. And he go home and his wife doesn't eat with him. Lalu lebuh iya pulai ke rumah bini peda makai begulai enggau iya. The wife says, my friend say your husband is a cheat. Lalu bini bini madah okay uh, uh, laki nuan tu orang tu penipu. And it doesn't affect him. Lalu nya nak nak sekali-kali neguk tudah Zacchaeus. And the children avoided him. Lalu bala anak mega lari ari iya. They don't want to go for holiday with the father. Sida tu ngai begulai holiday enggau apai They dia. don't want to do anything with the father. Lalu sida ngai bekerjasama enggau apai nya. It doesn't affect him. Lalu utai nya mega nak neguk ati iya. But when he came face to face with Jesus, Tang lebuh iya betunga mua enggau Jesus. and the holy man Jesus, Lalu pengudus Jesus. not only loved him, Ukai semina rindu ke iya. accepted him, Lalu nerima iya. And say, I'm going to your house for a meal. Lalu Jesus madah, aku deka datai ngagai rumah nuan makai begulai enggau nuan. There was a heart transformation in Zacchaeus. Lalu ba maya nya nya ti ngubah ati Zacchaeus. Jesus is the first and original transformer. Lalu Jesus nya orang ti keterubah ti pengubah ngubah pengidup Zacchaeus. You see, many of you like Transformer, Oh, right? baka cerita Transformer ya. Ya ti ngubah-ngubah utai. Actually, Jesus is the original Transformer. Dan Jesus iya nya orang ti original Transformer. Because he can transform a heart that is lost, that's displaced, that's greedy, to be a changed person. Laban Jesus ti ulih ngubah ati kitai ti bam, ti bama nya lalu ngasuh iya tulus diubah. Today, Jesus is here. Sehari tu, Jesus bisi begulai enggau kitai. He wants to change our hearts too. Jesus deka ngubah ati kitai. He's not just the original transformer. Lalu iya ukai semina orang ti original transformer ti He's iya a ngubah heart pengidup. specialist. Tang iya mega ati ti pakar. He can change our hearts without an operation. Tu kepakaran iya, iya ulih ngubah ati kitai enda ibuh dibedah. So that we'll be the person that we should be. Lalu awak ke kitai nyebut sapa kitai tu sebenarnya di dalam A iya. person who is right with God. Iya nya orang ti betul enggau Tuhan. Right with himself. Betul enggau diri empu. And right with other people. Lalu betul enggau semua orang. A person who is in, in at peace with God. Lalu orang ti amat-amat uh, At peace, peace, with God. at peace enggau Tuhan. And at peace Bebayak with, enggau Tuhan. And at peace with himself. Lalu bebayak enggau diri empu. And at peace with other people. Lalu, lalu bebayak enggau semua orang. You see, Jesus loves you. Lalu dinga tu, This is Jesus the, rindu ke nuan. This is the greatest truth and reality in the universe. Tu mah pengamat, pengamat ti ditemu semua dunya. Whatever your issue in life may be. Lalu ka eh nama-nama penanggul kitai ba pengidup kitai. Like Zacchaeus, he was rejected by people. Zacchaeus dikengai ke orang. Like Zacchaeus who feels so lonely. Zacchaeus asai ke kediri, silu-ilu. Or like Zacchaeus who feels that life has no meaning and purpose. Ba Zacchaeus pengidup tu nadai reti mimian. But Jesus came to give him meaning in life. Tang Jesus meri iya nama reti pengidup. That's why Jesus says today this man is the son of you know Abraham. Lalu nya kebuah Jesus madah sehari tu Zacchaeus mega peturun Abraham. Not only Jesus accept him. Ukai semina Jesus nerima iya. God accepts him. Allah Taala nerima iya. Today this God accepts you for who you are. Dinga tu, sehari tu Allah Taala kita nya nerima nuan sapa nuan. When you come to Jesus, lebuh nuan datai ngagai Jesus. Jesus is the original transformer. Jesus iya nya orang ti original nyadika pengubah. He will change you. Iya ngubah ati nuan, pengidup Not nuan. from outside. Ukai semina ari luar. But from the inside. Tang ari dalam. So this evening, lemai tu, I trust that those who, of you who do not know Jesus, aku arap bala kitai ti bedau nemu Tuhan Jesus, you too will come to know him. Nuan pu deka nemu iya. Let us close our eyes and bow our heads. Aram kitai nutup uh, mata kitai lalu aram kitai nunduk ke pala kitai. While your eyes are closed and your heads are bowed. Lebuh mata kitai pejam lalu pala kitai nunduk. I'm sure God is here this evening. Lalu aku pasti Allah Taala bisi ditu lemai tu. Jesus loves you. Jesus rindu ke nuan. He wants to make you the person that you should be. Tuhan Jesus deka ngaga nuan nuan ti sebenarnya. Maybe you're concerned about your identity. Nyangka nuan ibuh deka uh, meda identiti dari Maybe you're sapa nuan. concerned about the meaning and purpose of life. Nyangka nuan ibuh pasal nama reti pengidup tu. Maybe you are concerned about what lies beyond in the future. Lalu nyangka nuan ibuh nama nama masa depan nuan. I don't have the answers, Aku nadai sawut ya. but Jesus does. Tang aku nemu Jesus bisi sawut ya. And Jesus wants to live life together with you. Lalu Jesus deka hidup begulai ngau nuan. Today, Jesus is standing at the door of your heart Sari tu Tuhan Jesus berdiri ba mua pintu ati nuan. and he's knocking. Lalu ia mengkang nekuang pintu ati nuan. He says, If you hear my voice Lalu ko ia madah nanti kita ninga suara and aku. open your heart's door, Lalu muka pintu ati kita. I will come in Aku dekat tama. and live with you. Dan lalu dekat dia ngau I kita. will come in Aku dekat tama. and love you. Lalu rindu ke kita. I will come in Aku dekat tama. and help you to be the person that you should be. Lalu mantuk kita nak kesapa kita sebenarnya. And if this evening you know that you need Jesus, Lalu lemah itu nanti kita nu- nguna Jesus. I want to invite you to pray this simple prayer with me in your heart. Aku dekat ngasuh kita nitiah kaku bersampi di dalam hati kita. Just follow me phrase by phrase. Semina nitiah kaku ger- genteran demi genteran. Dear Lord Jesus, Tuhan Jesus nitiah kaku. thank you that you are the God of love Terima kasih Tuhan laban nuan Tuhan ti penuh ngau pengerino. because you are love itself. Laban nuan mah pun pengerino. Tonight I hear about you. Malam tu aku ninga pasal nuan. You love me just as I am. Nuan rino kaku pasal sapa aku tu. Whatever the condition of my heart, Ka ia berkeni kati ke gaya ati aku. whether I'm lost or confused, Ka aku tu lenyau atau ke nak nemu nama reti penghidup. or I'm broken, Atau ke aku tu asai ke pecah penghidup. but Lord Jesus, Dan Tuhan Jesus, you can heal my heart. nuan oleh ngerai kati aku. Today I open my heart's door. Sari tu aku muka pintu hati aku. Please come in Tamak ngagi aku. and be my Lord and my Savior. Lalu jadi ketuhan ngau Tuhan penghidup aku. Please write my name in heaven's book of life Lalu tulis menama aku bak buah penghidup di serga. and live life together with me, Lalu hidup bergulai ngau aku Tuhan. both this day and forevermore. Berpuan hari sari tu datai ke belama-lama ya. Thank you, Lord Jesus. Terima kasih Jesus. While your eyes are still closed and your heads are bowed. Lebuh mata kita agi tutup lalu pala kita agi tu- Maybe tunduk. some of you here this evening has prayed this simple prayer with me. Lalu nyangka sekedak bala kita ditu bisik ngau aku bersampi-sampi tu. I want to invite you to raise up your right hand. Aku kat ngasuh kita niri ke Yes, I jari see your kanan hand. kita. Yes, I see your hand. Ya, God aku bless medak you. And your jarinya, aku hand, medak and your jarinya. hand, and your hand. And God bless you. Tuhan berkat kita. Are there any others? Bisa lagi orang bukai. Yes, I see your hand. God Ya, bless aku you. medak jari nuan And I mega. see your hand. God bless you. And your hand. Yes, aku medak jarinya mega. Yes, I see your hand and your hand and your hand. Jari And your kita. hand over there and your hand. God Yes. bless you. Tuhan berkat kita. Are there any others before Lagi we bisa orang close? bukai seberau kita Yes, tutup. I see your hand over there. Ya, aku medak jari kita di belakang. Are there any others before we close in prayer? Agi bisa orang bukai kita kat Yes, nutup I tu. see your hand. Ya, aku medak jari. Dear nuan. Lord Jesus, Tuhan Jesus, thank you that you love this. aku berterima kasih halaman nuan My rindu ke brother, semua. my sister. Bala menjadi induk, ngau menjadi laki aku. Because today Laban sari tu, is the day of salvation. ianya hari pengelepas. Today is the day you touch their lives. Sari tu ianya hari nuan neguk ati And you're sida. going to effect a great change in their lives. Lalu nya ti meri perubahan ti ba ati sida. Oh Lord Jesus, bless them. Tuhan Jesus berkat tiap ikut sida. Today, the decision they make is to follow you, Sari tu pemutus dunia tergagak sida to ianya be di the tiap person kenuan. you want them to be, Lalu awak ke sida ianya di orang ti a di, di, changed di, di tiap person kenuan. for your kingdom. Orang ti udah diubah di tiap keperintah Lord, nuan. you've seen the hands that are being raised Tuhan nuan medak jari tu dah didiri. as they have prayed. Lepas sida e bersampi. You have answered their prayers. Nuan udah nyawat sampai sida. May you write their names in heaven's book of life Lalu awak kena nulis nama sida ya bak buat penghidup and continue serga. to live with them. Lalu terus hidup bergulai dengan sida. Bless them and protect them. Berkat-berkat sida ya lalu lindung sida ya. Lead them by your mighty hand, Lord Jesus. Lalu ag- pegai sida ya ngau jari nuan ti perkasa. Thank you. Terima kasih. Amen. Amen. Thank you. Please put down your hands. Amen. God bless you tonight. I'm so happy that I can spend this time with you. Tuhan berkat kita, aku gaga ati ulih meluang ke masa lemai tu ngau kita. Even though we're flying off at about 10 o'clock, 10:10, Lalu tajak kami itu terbai lagi pukul 10 10 minit. but God willing, we'll see you again. Tang nitia kependekat Allah Taala kita bertemu baru. Even if I don't see you in Singapore or in Kuching, Tajak aku enti nyemak aku tu nak bertemu dengan kita di Kuching tu in Pak Singapore. Christ, I will see you again. Tang dalam Kristus kita dekat bertemu baru. Thank you. God bless you. Amen. Tuhan berkat kita semua. Lalu kita mega maybe we invite Jillian to come forward. We pray for them. Ya, aram semua kita berdiri kat bersampi ke sidak ya. Bawa ke Tuhan terus berkat pelayanan sedua ya. Pastor and elder come over. Amen. Hallelujah. Loving Father, thank you. Thank you for Reverend Edwin and Jillian Tuhan. Thank you, Lord, and thank you for their ministries. And thank you for their commitment and their dedication, so Lord, toward you. And loving Father, I just surrender them to you, Lord Jesus, even as they go back to Singapore, to their place. And indeed, Lord, your hand be upon them, that you use them mightily, Lord, to reach, touch, and change many lives, Lord Jesus. Even this Sunday, even as they speak forth your word in their church, Lord. Yes, life will be encouraged, Lord. And right after that, they got another ministry that's lined up for them. Lord, that your hand be upon them, Lord. Your anointing continue to flow upon him, Lord Jesus. And give him a good health, oh Lord. Give him a good health, oh Lord. And that is our prayer, Lord Jesus. And that your hand will surround him and protect him from harm and danger. Bless him and bless his household. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Put your hand together and say thank you to Pastor Lam and Jillian. Yeah. And I'm going to airport to send both of them to airport now. Yeah. Praise the Lord.